yoperekatu zipangizo za ulimi zotsika mtengo makamakatu ngongoleja ya fertilizer kwa alimi kapena kuti makalabu osiyanasiyana. Pano ndi wapampando wa komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za bungwe la NIF amene watu board chair Jefta Mtema. Ndikulandeni Antema. Zikoma kwambiri. Kuno kwa lobby chitika ndi chani kwenikweni? Kuno kwa lobby mayeso tikugawa zipangizo za ulimi. Ntchito imeneyi tinayamba mu Oktoba. Koma nondirene kuti panopono yafika pachimake pamene tikufuna kuti anduna athu zofalitsa nkhani amene akubwera pompano lero lino atithandize kupanga launch, chizungu chake amati launch, kukhazikitsa ndondomeko imeneyiyo, koma tinayamba kale. Ngati kunifi mwachona bwanji kuti zimene zitheke ife kuli ndondomeko zina zimene boma likuchita kale kuthandizira anthu kuti ulimi upite patsogolo m'dziko muno, munaganiza bwanji zobweranso ntchito ngati imeneyi? So inuyo mukudziwa kuti ifeyo kunifi tikugawa ngongole, komano pali programu ya ngongole imene iliyokhuzana ndi zipangizo za ulimi. Programu tinayamba chaka chatha, ndipo chaka chatha tinagawa kwa alimi opitirira 11,500. Ndalama zake zimene tinagawa chaka chatha zinali zopitirira 27 billion malawi kwacha. Chaka chinocho boma laonjezera pa ndalama zimene zinagadwa chaka chatha chija kuti panopo tikutchulano 150 billion malawi kwacha, kumene kuli kutali kwambiri. Kuteroku tikufuna kuti tifikire alimi opitirira 400,000 ikamatha tikamati tikumaliza kugawa zipangizozi. Mwafika kuti ndikuti mwina muli chigawo chapakati chokha muli kuti ndikuti? So programu iyi kugawa kumene tinayambira chigawo chakumpoto chakumwera, chifukwa chonena kuti mukudziwa kuti kuno Malawi kunoko mvula imayambira kumwera, kenako ono chigawo chapakati, kenako ono kumapita kumpoto. Chaka chatha tinadzapezeka kuti tachedwa kuyamba programu iyi, koma chaka chino Oktoba ndi kutchula ndi kuti tinali tili kumwera, ndi kuti maboma onse akumwera tazungulira ndi kugawa. Kutelo kumene timafika masabata awiri apitawa tinali titagawa matumba a fertilizer wa mitundu iwiri, NPK ndi urea opitirira 25,000, koma tikugawa be kumwerako. So pano tili chigawo chapakati komanso chigawo chakumpoto tikugawanso titu. Programu yaketu ndi imene yazi kutheka pano pa MBC pomwe tili kuno kwa lobby mboma ladedza kwa bungwe la NIF likugawa ngongole ya fertilizer, akuti akufuna kufikira anthu pafupi 400,000. Chaka chatha anafikira anthu pafupi 11,000. Pano chiwerengero imenechi chapita patsogolo. Ni masomphenya atu amtsogoleri wa dziko lino Dr. Smakatha chakuti ulimi upite mtsogolobe m'dziko muno. Mukudziwa inu adapereka ndalama pafupi panopa 150 billion kuti tithandize ntchito za bungwe la NIF kuti anthu m'dziko muno apeze mwayi wa ngongole, kuti mabizinesi awo kaya ndi ulimi upite patsogolo m'dziko muno. Hayi tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana ku bungwe la NIF komanso ena amenenso akukhudzidwa ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe zikuchitikatu m'dziko muno kuti ulimi m'dziko muno upite patsogolo. Ndi ku NIF mukutsatira ndondomeko zanji kuti anthu mwafikire, mukumaona chani kuti anthu amene mwapatse ngongole imeneyi? So choyambirira mayeso ndilene kuti qualification yoyamba munthu akhale m'Malawi, ndi kuti akhale ndi chiphaso chauzika, chimene chocho ndi chimene chili timachiyang'ana kwambiri. Chachiwiri akhale kuti munthu uja akufuna kulima, kusiyana ndi maprogramu ena aja ngati AIB onena kuti mwina anthu ena aje amasankha kuti tiyapatsawa. Iyo aliyense amene akufuna amasankha yekha, amene sakufuna sapanga apply, amene akufuna amapanga apply. Akapanga apply ndiye kuti amene ujayo ife timutani timuyika no mndondomeko oyang'ana kuti kodi iyeyu ali ndi zomukwanirisa nizoyona kuti akhale ndi munda, apeze munda. Utakhala munda uja kuti ndi wake, komanso munda uja utakhala kuti iyeyo wabwereka kwa anthu ena, wapanga renti kwa ena aje, timayang'ana zimenezo. Kenako pali ndondomeko yoyena kuti mafumu nawonso ali mugawo limene lilo, mafumu akuyena kuti avomereze kuti awawa ndi amudzi mwanga ndiwadziwa basi. Ndi mafani bwere kumene kuti mafumu kugwira nawo ntchito motani kuti zimene zipite patsogolo? Kutelo ku mafumu tikugwira nawo ntchito bwino kwambiri zedi, chifukwa choyena kuti mafumuwa ndi amene ali aini yake alimi amene ife tikuwafikirawa. Kutelo ngati pali amene amakhala oyambirira kumamva mavuto amudzi amakhala mfumu. Kutelo kwa mfumu ndi amene akutithandiza kuti atiuze kuti awa
ndikuwasainira mutha kuwapatsa awa mwina chifukwa cha izi ndi izi mwina simungathe kuwapatsa koma kwambiri kumene tadutsamo mafumu akumasainira mafomu aja komanso ngati panga zakhale zovuta kutsogolo kunoko tizayang'anabe ya mfumu akuti mwina atithandize pa zovuta zija poti iwo ndi ntchito yawo yoti azithandiza anthu mmudzi muja komanso ngati pali mavuto okhudzana mmuzi amfumu azitithandiza. Pali nkhani yonena kuti mbuyomo mwakhala mumapereka kapena kukakumba mijigo m'madera ena aphungu mdziko muno zimenezi zili pati tinamva kuti mwina madera ena amachita bwino kwambiri kubweza ngongole zikuyenda motani? Kani imeneyo ndoyena kuti imayendera kuti kodi dera limene lolo lachita bwanji pobweza ngongole tiziwe kuti zimene tikupereka zipangizozi sikuti tikungogawa sizaulere izizo ndi ngongole yonena kuti izabwezedwe kutero kuti ziyang'ana mu April munomo May munomo alimi akakolola ndi kugulitsa kuti azabweza ndiye timayang'ana no mabuku mwathu tikodi amene achita bwino kwambiri zedi ndi atiwo tikayang'ana mabuku muja ndiye timapita ano timabwerera kukathokoza kutero ku mijigo ija sikuti timangogawa paliponse mijigo imene timapanga chaka chatha ija inali yoti timapita kukathokoza kuti ndalama munatenga zija dera linolo lachita bwino kwambiri zedi tikufuna tikuthokozeni ifeyo ngati ife tikupatseni mjigo ubwino wake mjigo uja umakhala kuti ndi waliyense kaya anabwereka nawo ngongole kaya sanabwereke aliyense amene ali muna mudzi muja amakhala ndi access ku mjigo uja. Ndino pa mpando wa bungwe la NIFI zikutheka ku NIFI kuti anthu akupindula mdziko muno? Zikutheka kwambiri zedi. Program imene iyo yokhuzana ndi zipangizo za ulimi ikukhuzana kwambiri zedi ndi masomphenya 2063 amene akukhuzana ndi za agriculture za ulimi kutero ku program iyo ikuthandiza kwambiri zedi kuti alimi akhale ndi kuthekera kolima ndi kukolola zochuluka ndiye tinene kuti zikutheka kwambiri zedi. Mawena mwina ongongeza me program tukhala cheza benda anthu osiyanasiyana mwina nkuongeza mawena ngati NIFI muwafikire bwanji anthu onse mdziko muno kapena muwatsimizira bwanji kuti mukwanitse kuti mwina kwafikira anthu mdziko muno ndalama zimene nazo? Ndilongosole kuti kugawa 150 billion mwina miyezi ngati iyo yoti ndi miyezi ya mvula ndi tunda wauti ali kwambiri zedi palena ache aziona ngati kuti mwina tikuchedwa tikamagawa chonchiwo asanafikiridwe aziona ngati tasiya koma sitinasiye programu iyi ikutani ikupitirira ife pano tili kuno kwa lobi koma malo enanso akugawidwa fertilizer ndiye ngati inu munafunsa munapempha kuti mupatsidwe fertilizer kapena ngongole ya ndalama kuchokera ku NIFI musanalandire musadenkhawa zikufikani ndipo zikutheka inuyo mulandira. Amene kuti Ajefta Ntema wapa mpando wa komiti yaikulu yoyendetsa ntchito za bungwe la NIFI kufotokozatu zomwe bungwe la NIFI likuchita kufuna kufikira alimi mdziko muno akambatu kuli ngongole zosiyanasiyana ndipo alimiso akuyenera ndithu kupindula ndi ngongole ngati zimenezi akuti musaone kuchedwa akufikireni. Programu imene yazikutheka pano pa MBC tiye ndikhaibe limodzi. Programu yake ndi imene yazikutheka pano pa MBC timakamba tili kuno kwa lobi mboma la Dedza komatu bungwe la NIFI likupereka ngongole ya fertilizer kuno ndithu kwa anthu osiyanasiyana makatu alimi omwetu adapempha ngongole imeneyi. Boma likugwira mbali yake ija ya AIP komanso nakusa NIFI mbali naiso kuti anthu onse apezeke kuti mwayi wa fertilizer ndithu wapeza. Pano ndi okomatani Filipo Chinkhondo emoti ndi phungu kuno pa dera lino. Lino ine ndi imira Dedza West imene tichedwa kuti Dedza dzala nyama. Dedza dzala nyama. Yes. Tifotokozereni fertilizer ameneyo ngofunira bwanji kwa alimi amene mukuyang'aniranso kuno amene li dera lano? Kunoko ndithu fertilizer amene tamulandira ndi manja awiri ndipo timayembekezera ndithu kuti NIFI itithandiza yakhala ithandizabe mpaka lero ndipo ndi mmene zachitikiramu kuno atithandiza kwambiri chifukwa ambiri kunoko ndalimi koma anthu amalima kwambiri koma chimene chimativuta ndi nkhani ya fertilizer moti kubwera kwa NIFI kuti atithandizire plus iso za AIP mmene chikuchitira kunoko tuyembekeza kuti zinthu ziyenda bwino kwambiri ndipo mvula inavuta koma pasachedwa apa mvula yamba kubwera ndiye zonsezi zikutheka atu ndi boma limeneli la Dr. Lazarus Chakwera kotero kuti ife anthu akuno kudedza tili osangalala kwambiri chifukwa zinthu zitiyendera bwino.
panopa ndifuna kupempha Malawi onse makamaka anthu akuno kudedza kumene tikulandira fetereza amene kuti chonde ichi chikhala chibwana kwambiri kuti munthu tinavutika kusowa fetereza ndiye munthu udzikagulitsa chifukwa tuyembekezera kuti munthu akhale ndi chakudya chokwanira pakhomo anenera kutsira kuti adzitsira fetereza munda mwake ndiye kuti ndiwapempha ndithu tiyesetsa mafumu ife atsogoleri awo makansala tifuna tionetsetse ndithu kuti aliyense amene walandira fetereza aonetsetse kuti akatsire kuti chaka chamawa tisavutikenso ndi mavuto amenewa akusowa chakudya zikutheka kwambiri ndi boma limeneli la Dr. Lazarus Chakwera zikomo kwambiri amene ndi okomatani Filipo Chinkhondo phungu wa dera la kuno kudedza kuti tsopano kudziwa kuti dedza dzala nyama nawonso fotokozapo tu kufunikatu kwa fetereza amene wabwera ndi bungwe limene la NIF kuperekatu ngongole kwa alimi osiyanasiyana anenapo pano wapa mpando wa bungwe la NIF kuti akufuna kuti fetereza ameneyo afikire anthu mdziko muno anthu pafupi 400,000 kuti afikire ari kuli ndalama tu 150 billion Malawi kwacha yomwe akufuna ayipereke ngati ngongole kwa anthu osiyanasiyana mdziko muno iyayi programu yake imene yazikutheka pano pa MBC tiyeni tikhaibe limodzi poti tichezabe ndi anthu osiyanasiyana mpologalamu imeneyi zikutheka pano pa MBC timakamba tili kuno kwa lobi mboma la dedza kumene tikuchezaso ndi anthu osiyanasiyana kuona kuti ntchito imeneyi yomwe bungwe la NIF ikugwira ikupindulira bwanji alimi mdziko muno kapananso kuno kudedza pano ndi phungutu wa dera limene la Dedza Southwest Clement Mulombwa muli bwanji ambiri otemezeka netu ndili bwino kwambiri ndiope inu ayi ntendere khoka zikomo tafotokozani kubwera kwa fetereza ngati imene ngongole kwa alimi ndiofunika bwanji ntchito imene anife achita lero ndiyofunika kwambiri chifukwa kunoko anthu akuno ntchito yawo kwambiri ndi ulimi ntchito imene amapanga ndi ulimi ndiye kumbuyo kulimi wanakhala ngati unatsika pansi chifukwa cha mmene maboma amayendera nthawi ina anthu amakhala zimene amafuna koma mmene ubwera president uyu nkuganiza kuti fertilizer uyu adziperekedwa m'maklabu ndi anthu akulandira fertilizer uja ogwirizana nsaizi ya munda wawo kuti kutaona maklabu pano alandira fertilizer ochuluka ena 70 ena kumapita uku ali fertilizer wambiri ndiye kuti zimenezo zithandizira kubwezeretsa ulimi ngati kale pano tayima pano palobi pano kalero panali adimaki pano imangokhala yomanga nditsekera chimanga chimakhala mu lupanja ndu kuti tilowereso kupompa pafupipa less than 5 km panali adimaki inaso pamaonde kuchokanso pamene panali ina pamwala ng'ombe konseku kunali chifukwa chakuti nthawi imeneyo nthawi yakamuzu boma la Malawi Congress Party nali nthawi imeneyo limapereka fertilizer ameneyu kwa alimi maklabu kumati anthu adzikhala m'maklabu ndi alimi aja ndi amene amanena okha kuti ine munda wanga ufunika fertilizer ochuluka mwakuti ngati mmene yachitira NIF kuteku zina zija timati AIP zija ine ndiona kuti boma li direction imene alatenga panoyo ndiye yofunika ifo ndiye kuti apatsa alimenieni pamene papa ola venda palibe muja ndi mu system iyi kuti venda atenga fertilizer chifukwa wapita direct kwa alimiyo komanso nzosangalatsa kwambiri chifukwa chakuti abweretsa fertilizer weniweniyo sada apatsa anthu ndalama imachuluka zochitika anthu amakapeza kuti mavuto ngambiri mudziwanso ndi nyengo ya Christmas anthu akhoza kudyera nyuwere komanso mmene wafikira nthawi ino fertilizer wafika alimi aja alibenso ndalama alibe pogwira kuti ngati mmaona apa akuvina anthu aja kunali kuvina ndithu chifukwa cha chisangalalo chifukwa fertilizer wabwera nthawi yoyenera inuyo ndikukhulupirira kuti madutsa mapita kuchimbiya kuti madutsa pita blanta madutsa pansiko pa chimbiya uja alimi amene amapereka kaya nyemba zija magula kaya ntedza kaya chimanga pa chimbiya alimi aja tamachoka kuno alimi ake ndi amene apatsidwa fertilizer wanifirero kutele kumuyembekeze kuti pa chimbiya paja msika umene uja sufa ndipo chaka chamawa chimuona kuti pali katundu ambiri zikutheka ndi boma limene la Chakwera tikamanena kuti Chakwera uja chipani cha Malawi Congress Party boma la Malawi Congress Party limakhulupirira kuthandiza alimi ndi zimene muonazi moti alimi apapa ndele aganizira koopsa ifeyo kunoko tili okondwa chifukwa chakuti anthu akwathu kuno savutika pakati apa nambo machita njala kuti anthu khala ngati anthu opemphapempha koma anthu akuno si anthu opemphapempha ndofuna kukuuzeni anthu akuno amagwirira ntchito ngodzigwirira ntchito okha ndiponso amadzidalira pa ntchito imene akuchitayo mukamona kaya nyumba m'midzi muzamalata chani ndi zaulimi sikutinso anthu ndi ena amene mungaganiza kuti akachita timadiru mtown ayi
kuno kumudzi mwabwera kuno mwampatsa fetereza muno kumudzi muno amene yomwe athana naye moti chaka chamawa pakhomo pake pakhala popanda njala ndi kuti zimene boma likulinga zoti tisesere njala mdziko muno zimenezo zikutheka ndi ulendo ndithu umenewo. kulankhula kumene kwa Clement Mulombwa phungu wa dera limeneli la Dedza Southwest kufotokozapo kuti ayi zikutheka fetereza wapita kwa eni alimi ndipo zinthu zisintha mdziko muno njala ikhala mbiri yamakedzana tikhala imodzi programu yakati mweyi yazikutheka pano pa MBC timafotokoza kuti kuno kwa lobi boma la Dedza kwa Senior Chief Kachere komatu bungwe la NIF likupitirizatu ntchito yopereka ngongole ya fetereza kapena zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuti alimi athe kupindula ndi ulimi mdziko muno komanso kuti dziko lipindulenso kwambiri ndi ntchito imene ya ulimi mukudziwa dziko la Malawi limadalira kwambiri tu ulimi pa chuma chake. Ndiye pano tili ndi nduna yofatsa nkhani Amos Kunkuyu omwenso ndi mneneri wa boma amene akuonetsa kuti ntchito imeneyi ifikire madera onse mdziko muno. Ndikulandira nduna athokoza kuno kwa lobi ntchito ndi imeneyi zikutheka programu yake imeneyi ntchito ikuyenda bwanji? ntchito iyi ikuyenda bwino tinene kuti pali magawo awiri dongosolo lonse la ngongole za NIF lilipo limene padakali pano yapitilira paja pa 75 billion imene idayikidwa poyambirira ndipo yafika tsopano pa 161 billion koma kuyambira chaka chatha president Chakwera anena kuti pakhale dongosolo lina lopita kwa alimi makamaka chotengera kuti dzikoli lakhala likumana ndi ng'amba zosiyanasiyana koma tidakali dziko limene madalirabe ulimi ndiye mlimi uja chimamvuta ndi chani kuti malo amene nawo amene ankalima nthawi yonse iji malo aja adawaponja mbali moona kuti alimi malo aja ali nawo koma nkhani ndi zipangizo zimene ankalandira chokera ku mafarm club nthawi imene zidasiyika nda president Chakwera anati bwanji tiyambirenso nkhani imeneyi yokuti mlimi adzilandira zipangizo zimene akhoza kukalima munda size imene akufuna akalandira zimene zija ndiye kuti akhoza kulima munda wakulu umene tidya zakudyazo ku Malawi kuno tikhala popanda njala komanso titulutsa zimene zikunja tikatulutsa kunja kuja ndiye kuti nkhani ya ndalama zakunja ija yatheka pamenepo. Chaka chatha anthu analima soya ochuluka anagulitsa mitengo yabwino anthu fodya anagulitsa mitengo yabwino kotero chaka chino chonso alimi ambiri akhamukira kuti apange ulimi nda president anati ndalama imeneyi itakwera ifike pa 150 billion ndi ndalama imeneja yakwezedwa ifika pa 150 billion kupanga target alimi okwana kapena kuyang'anitsa kuti peza alimi okwana 400,000 for chaka chatha tinayang'ana alimi okwana 11,500 pano alimi 400,000 alimi 400,000 nkhali titangoti aliyense atenge matumba folo a fetereza chakudya chimene atapange produce chipezo kuti chakwanira chakudya chimene timafuna ku dziko lino la Malawi ndiye kuti nkhani ya njala panopo ikhoza kutha ifa chimene chimatipatsa njalachi nkhani yake ikulu ndi yosowa zipangizoyi ndipo funa kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ikupita ndi kwa anthu amene a president ndi boma akufuna akunduna za ulimi akufuna komanso akunduna za chuma kumene kumagwanifi akufuna tikuyenda mmene mukutsatira programu tionetsetse choyambirira amene apatsidwawo ndi alimidi ndipo alimiwo akagwiritse ntchito asagulitse zimenezi zitithandizira kuti ngakhale tikamapanga projection ya zimene tingakolole tikhala tikudziwa kuti ngati fetereza uyu walowadi mu nthaka dziko lino mvula ikangogwa bwino tikhoza kutulutsa chimanga chochuluka chonchi kusiyana ndi kuti angopatsidwa pamene munthu si mulimi akhoza kugulitsa kapena akhoza kulandira ndalama ija nkupanga nayo zinthu zina koma iye nkubwezabe ndalama ija ngasimuna wakayipeza pena kaya ndi salale koma sizisintha kunena zoti fetereza chosana alowe mu nthaka ndiyoti kawerengeredwe kathu ka zinthu zimene tingapeze kakhala kophonya koma ngati abweretsa fetereza owalandirayo ali mulimidi amene uja akaponya mu nthaka fetereza muja mvula nkugwa bwino tikhala tikudziwiratu dziko lino titapanda kuphwasula maboda athu chakudya chisatuluke tikhala nchakudya chokwanira motere ndi programu iyi ikuyenda bwino kwambiri meta iyambira kufikira lero lino tili kuno boma la Dedza tiyenda madera angapo boma la Dedza kuno kwa lobi tifika mpaka kuno kondo kuti kuyimirira imene mbali ya Dedza Southwest Dedza West komanso Dedza Northwest tikati yo tipita pa Linthipe kuchoka pene kuti tipita mpaka na kudedza kuboma kupitiliza programu imene kudedza ngati mboma ina ndi boma limene choyamba lindi anthu olimbikira anthu ake samanjalende anthu ake sofuna suzomangolandira zinthu zaulere ndi anthu amene kuyambira kale ndi anthu amene amadziwika kuti amalima ndi chifukwa chake umboni wake simudzadutsa pa bembeke osapeza zinthu zogulitsidwa simudzadutsa inuyo
pa Linthipe pa Chimbiya osapeza zinthu zogulitsidwa zimene zimachokera kumunda. Chimodzimodzi kuntcheu simudzadutsa pa Tsangano, simudzadutsa pa Lizulu opanda kupeza zinthu zimene zogulitsidwa za anthu amene wangolimbikira kwambiri. Mmene simungadutsire madera amene wawa kupeza zinthu zogulitsidwa ndi chimodzimodzi mmene anthu amene akufuna kuti asaime pakupangabe zinthu zimenezi chifukwa chakuti wanda ndinakale ndi anthu olimbikira. Ndekuti alimbikirabe akapatsidwanso zipangizo zina zimene zimawapangitsa kuti apange zinthu zochepa. Chifukwa mmene tinalili tilipo anthu ochepera mwina 6-7 million anthu wankupezera madyetsabe dziko lino. Taganiza kuti pano atakwana anthu 21 umathamangira 22 million akugwira ntchito yochuluka bwanji kupeza kuti anthu aja amadyetsabe dziko la Malawi. Inu mukadutsa m'misewu imene mwemwani mmayima kugula kanthu nthawi zonse, mmayima kugula kanthu nthawi zonse kuti anthu amazitenga kuti zinthu zimenezi ndi anthu olimbikira umbono oyamba ndomene zimene zikutheka. Chongofunika nchokuti anthu acha kuti vuto libe linagwapo ndi vuto lanji Farmer Club inatani chifukwa anthu anamanga zinyumba, anagula magalimoto, amagula kaya ndi ngolo kaya matani. Nthawi imeneyoyo akatenga zinthu za ku Farmer Club nkupita ukabweza chaka chinacho natenga nkumati awo ndi olemera ifoti ndi mulimi amatenga zinthu mwantundu imeneyo. Kodi chinachitika ndi chani? Farmer Club inalako chani? Kungobwezeretsa zinthu zimene zinalakwikazo ndoti mwakonzanso chimene chinkavuta ku Malawi kuno. Mudzapeza anthu asakulakalaka AIP ku Malawi kuno, nkhani yake ndi imeneyi. Anduna a president akuonetsa kuti tu ntchito imeneyi ifikira anthu onse mdzikomo. Tinamva kuti anife nali chigawo chakumwera pano pakati akuyembekeza kufika chigawo chakumpoto. Zotanthauza zanji zimenezi? M'maderamu mosemu anthu amalima. Mukapita ku Chikwawa mupeza kuti anthu akulima kaya ndi mapira, mukapeza mpunga, mukapeza chimanga, mukapita kutcholo, mukapeza mukamayenda kaya muli pa Vumbwe mupeza kuti zilipo zimene anthu amalima kumene kuja. Mbewu zosiyanasiyana m'madera osiyanasiyana mmene muli nthakanso yosiyana. Kwa nthawi yoyamba amalawi adziwechi dziko lino linayezedwa nthaka yake ndi kumadziwa kuti nthakazi ndi zosiyana motere m'madera osiyanasiyana ndipo mbewu zakulu zimachita bwino mbali yakuti. Ifeyo ngati dziko tivomereze kuti ni madera ena amene mpunga mwina sitikulima, tini madera ena amene mwina chimanga sichingakhale bwino. Pachifukwa chimenecho tipange target alimi ndi zimene amapanga kumene koko. Fetereza amene akuperekedwa siyekhayo okuti anthu akangotsira mu chimanga kapena akangotsira mu foja kapena akangotsiranso mu zina zimene timazidziwa nthawi zonsezi, koma ngakhale alimi amene amapanga za mpunga fetereza wawo mugulu ili aliponso kuti mulimi wina aliyense pa chimene amalimacho alandire fetereza wake. Chifukwa tikunezo kuti kamati takolola chaka chinocho tikolole chimanga chikhalepo, tidye chimanga komanso tigulitse chimanga, tikolole mpunga chaka chino, tikolole soya chaka chino, tikolole kaya ndi foja chaka chino, chaka chake chinocho. Izachitikazi fetereza amene akuperekedwayo ndiye posinthira pa zinthu zonse. Mulimi amene mukaona alimi ena pano watenga matumba 80, mulimi amene uja chimanga cha matumba 80 sadya kunyumba kwake. Chimanga chimene chakati chopanga feed mu nkhokwe ya dziko. Ndengati mulimi mmodzi atenga matumba 80 akalima mtunda wautali bwanji, munakampatsa matumba awiri anakangolima kaujeni pang'ono choti adzidya yeyo. Mawu ano linkamwa zonse zitakutheka izi kuli nkhani tu ya mitengo. Tsopano anthu apita tsopano kunsika, alimitu afoja anakonda kwambiri sizoni yapitayi, mbewu achina soya anakonda kwambiri. Ayembekeza zotani ulendo umene ukubwerawo chakuti akalola? Mukudziwa chimene timadzadandaulira nkhani ya mitengo timadandaula mbali ziwiri. Mtengo wa chimanga mukadzamva kuti mtengo wa chimanga anthu awiri auyang'ana mosiyana. Ogulitsa chimanga amene analima mukamuwuza kuti chimanga chigulitsidwe 50,000 kapena 60,000 or 70,000 akondwa. Amene sanalime ndipo alibe munda komanso khobiri lovutira adandaula chimanga chikudula. Ndiye kuti tonsefe titsamire chiti tipange mbalitu yokwenikweni. Tikapanga produce chimanga chambiri mtengo umadzikhazika okha. Ukhalapo mtengo kuti boma limakhalanso ndi ntchito imene ipanga control mitengo yokhazikitsa mitengo. Yang'ana mitengo imene singukhala kuti tifuna kusamalira mulimiyo kuti apeze ndalama ayi, komanso ufuna kusamala kuti munthu wamba amene afuna akagule athe kukagula. Koma anthu amene aja akupatsidwa zipangizo zokuti akhonza ukalima okha kamunda kawo kudzera programu cha AIP, komanso kuti cash transfer programs amene akhonza kupangitsa kuti akagule kachakudya kaja. Koma uyu mulimiyo kogulitsa chimanga kapena kogulitsa zolimazi sikumalawi kokha kuno. Mmene mukamba zoti mulimi wa foja anasimba lokoma amene anangula foja uja si anthu akumalawi, so sutidwa kumalawi kuno foja uja.
mukati soya amene alima soya anapanga zindalama zambiri soya uja sikuti wagulitsidwa kuti agwire ntchito kumalawi kokha kuno tikamapanga china chilichonse tidziyang'ana msika wakunjako pato tinazo kuti ufuna mafuta adzipezeka mdziko muno kuti mafuta apezeke tikhale ndi zinthu imene takagulitse tikapeze madolars sitapeza pogulitsa chimanga kumalawi kuno madolars tiwapeza pogulitsa chimanga kunjako kuti tikagulitse chimanga kunjako boma lisaletse kuti musatulutse chimanga nkulinga choti anthu adye mdziko muno chilipo ndi a president amakhazikitsa ndondomeko zokuti nthawi iyi chimanga chisatuluka ndifuna anthu anga apezeke chakudya mdziko muno mitengo yake ikhaleyi koma chimanga chilipo chambiri tsekulani maboda perekani ma export licenses kuti anthu akhoza kutulutsa tsopano zikabwere ndalama zakunja zimene zinabwera za soya chimodzimodzi chaka chino zibwerenso kaya za foja za soya za chimanga anthu kulima kumene akulima chaka chino ndondomeko yake iyi sitikukambatu zinthu zomakangoima pasanja kumakanena tikukamba pa national tv tikamatapita kumwera tapita anthu akumwerawo amene alandira idzi alipo tikamatabwera pa central region ndi pano amene alandirawo tapita ku Ntchisi tapita ku Dowa tikudedza kuno tikupita ku northern region konseko amene alandirewo akutiona akalandira zimene zizi maiko anzathu ambiri amakhala ndi nkhokwe zimene simudzapeza anthu ali mtiminda tawo mukapita niyo kuti mukaloterekezeka ya maiko amene madziwa akuluakuluwa kuti ku South Africa mukamakhala anthu awa kudali mtiminda tawo amalima pati upeza kuti mundawo sitikuona koma anthu amene amadya bwanji amakagula akakhala kuti mitengo ija njofikirika koma amalima ndi ndani kuli minda ikuluikulu izizi ndi ma mega farm kumalawi kunoko ndikutsimikizireni pamene tinali nthawi ina popanda njala kumalawi kuno tikubwereranso pene paja atsimikizireni pene program ipita mapeto a Malawi kuti zikutheka mdziko muno 2025 aona kusintha kwa zinthu 2025 ino nditsimikizira a Malawi kuti ngati timanena zokuti zinthu kuti ziyende bwino osakhala kumangokhala nkumadalira kuti mulungu apanga chozizwa chozizwa cha mulungu choyamba nkutipatsa mvula akatipatsa mvula ija akuti tigwiritse ntchito mvulayo komanso tigwiritse ntchito nzeru zimene mulungu atipatsa amatipatsa kuthekera kuti tikagwire ntchitoyo ndi ife tikagwire ntchito koma mulimi akapita kuti akagwire ntchito zipangizo alibe boma kuti lidzikhala kuti ilili ndi boma kwa mulimi ndifo kuti bomalo lampatsa mulimi zimene iye amafuna kuti agwiritse ntchito ndiye mulimi akaona boma kuti lampatsa zinthu amanena zoti bomalo lagwira ntchito yake paine ndoti bomalo ndi limene lili lagwira ntchito yake paine landipatsa zimene ndimafuna ngati mulimi ndiye boma ili ndikunena zokuti zipangizo zimenezi tiye ndikalime ntchito ikhale kwa ifeyo kuti ndikhale ndi chidwi chakuti kuli bwanji titati tipite kumunda abambo wanga kaya gogo wanga adasiya munda bwanji chimene chimavuta nchipangizo chokalowetsa mmenemo panopo zipangizozo boma likuita kuyitanira ine ndikhoza kumadabwa kuti boma likuita kuyitanira kuti tabwerani sizinachitekepo zimene boma likuti bwerani alimi dzatengeni fetereza kalimeni zimene zizikalera ankayitanira kumene koma kalikalera apa pakatipa ndi dzina sowa zimenezi koma panopo tikuti tabwerani mutuloze chala kuti fetereza manena uja ali kuti waulimi uja wangongole uja ali kuti tabwerani mutuloze chala tikuti mafamu kala munalembetsa onse pangani follow up ndi offices yanu katengeni fetereza amene mufuna ndalama ziperekedwe ndalama kaena munabwereka kale ndalama zolimira ndi mbwezerezi ndalama zile mukabweze ngongole nifi kupanga zimene chaka chino a president akuti tiyeni chonde tigwirane manja tikalime tikangolima nkukolola izizi chaka chino njala kulibe kulankhula tumene kwa a Moses Kunkuyu nduna yazofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma kufotokozatu kufunikira kwa ngongole imene yafetereza imene bungwe la NIFI likupereka komanso tikutsimikizira Malawi kuti tiyangolimbana ndi ulimi umene kuti zonse zatheka bwino njala ikhale mbiri yamakedzana programu yake imene yazikutheka pano pa MBC mlandine Mayeso Chikhadzula mwakoma nonse.